Lŏm kơkuh či čang ayŏng amai adơi, lĕ phung ƀing găp khăp iêng, găp đing hmư̆ mơ̆ng čar Thái Lan đung asăp nao tar ƀar lŏn ala. Tơ anai hrơi 18 mlan 12 thŭn 2024, hlăm tơlơi Yuan ñu čih anŭn dŏ đài, ñu pơ Rusep anai. Vô cùng quan ngại về sự đàn áp leo thang ở Việt Nam. Snăn drei ƀuh tơlơi đaŏ ti kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ng ka mơ̆ng tơlơi ngê ôh, tơ anai mơ̆ mơh, msĕ si hrơi tŭp ñu pia anŭn Yuan pia ngày mùng 9 tháng 12 năm 2024 vừa qua, tại Krông Pa, xã Chư Krôm, tỉnh Gia Lai, mời Ama Sới, Rô Sui, vì lý do theo đạo Tin Lành, ñu pia hệ phái Tình Yêu. Snăn yơh tơ anai kơ ƀuh hlăm tơlơi blŭ hlăm Aê Diê ñu čih snăn 1 Yôhan, kơdrêč 4 êlan 8 ñu laĭ: Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Snăn hệ phái ñu laĭ hệ phái tình yêu thương, tơlơi khăp, kơ dah Khua Yang Yêsu tơlơi khăp. Snăn ñu čih hlăm Yuan pia Truyền Đạo, kơdrêč 5 êlan 8 čih snei: Đừng ngạc nhiên nếu con thấy cảnh người nghèo bị áp bức và công lý bị chà đạp trong xứ, vì mỗi công chức đều phục vụ người cao cấp hơn mình, cấp này lại phục vụ cấp cao hơn nữa. Snăn ñu čih hlăm Habakuk, kơdrêč 1 êlan 4 snei ayŏng amai adơi, kâo mơ̆ djŏ pô pơtô, kơnơ̆ng djŏ khua pô pơtô, kơ ƀuh hlăm tơlơi Aê Diê blŭ anai djŏ tui si tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat Đêga drei ñu čih čih: Luật pháp không được tôn trọng, công lý chẳng được thi hành. Bọn hung ác lần lượt, ñu pia lần lượt người công chính làm, ñu pia anŭn thiên lệch cán cân công lý. Snăn yơh drei ƀuh phung ñu mâo khua, phung ñu mâo prăk. Ñu mdơ̆ng anăk Đêga drei msĕ si drei ƀuh rup anai. Msĕ si anăn ñu msĕ si drei ƀuh anăn, tơ anai anăn ñu msĕ si Ama Sới anai, Rô Sui anai. Vì lý do kơ tơlơi anŭn đạo hội thánh ñu pia tình yêu thương, tình yêu đôč. Snăn yơh, mrô anai hĭn msĕ si kâo tŭm lač lah. Kâo anai mrô lač anai. Arăng quan ngại snăk kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ngày 18 tháng 12 năm 2024 mrô anai đôč. Anai dŭm anai. Anai là ngày 18 yơh anai. Anai ngày 18 yơh anai, mrô anai. Ñu ta arăng đung đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu tơjuă ngă sat anăk Đêga lăn dap ngư drei. Snăn yơh, mông anai ih ƀu čang ôh kơ phung dôk ti čar Thái. Ih ƀu hmư̆ ôh phung blŭ mđung hlăm čar Thái. Lĕ ih kĭn tui hlue mơh kơ phung dôk ti čar Mi. Ih lăng kơ anăp anai, tơlơi tŭ mjuă truh kơ ih, mông anăn kơ ih tui duah. Phung dôk ti čar Thái, phung dôk ti čar Mi, laih anŭn phung dôk mă bruă kơ Đêga dap ngư. Snăn, kâo ƀuh hlăm Xuất Ê-díp-tô Ký, hlăm tơlơi Yuan ñu čih, kơdrêč 20 êlan 3. Trước mặt ta ngươi chớ có thần nào khác. Tơlơi anai djơ̆ yơh. Msĕ si drei đaŏ Aê Diê mơ̆ mâo yang mkăn ôh, tơ anăp drei kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu, kơnơ̆ng Aê Diê. Tal sa, ƀiă tal dua. Ti anăp drei anai mơ̆ mâo pô mkăn ôh, kơnơ̆ng ih ngao kơ Y Pham Êñuôl. Ih ngao kơ Sơr Kơk, ih ngao kơ Y Duen, ih ngao kơ Y Mut, ih ngao kơ Y Rong, ƀu mâo snăn. Djuai ana drei, ñu ru drei. Ih ƀuh mơ̆ hă? Pô mkăn hă, ñu ru mơ̆ drei, mơ̆ mâo ôh, kơnơ̆ng djuai ana drei ru drei. Snăn yơh Yuan djuai ana mkăn. Yuan thuộc về dân tộc Kinh. Ñu mă lŏn ala drei, ala dap ngư Tây Nguyên drei mơ̆ng ngày mùng 10 tháng 3. Ñu nao giải phóng Tết Mậu Thân, drei ƀuh laih. Năm 1964 hă. Ñu nao blah. Lĕ truh kơ ngày 30 tháng 4 năm 1975, ñu nao blah truh anai ñu tuyên bố là 49 năm. Bước năm 2025 là 50 năm. Snăn yơh, tơlơi anai drei ƀuh msĕ si tổng thống Syria, hay là gọi là Syria, Bashar Assad, ñu kiă kriê 50 thŭn laih, tơlơi độc tài, độc quyền, ñu ăt tổng thống mơ̆ ñu, ƀiădah ñu độc tài, ñu mă djuai ana ñu, snăn mơ̆. Tơlơi anai drơi đăm hmư̆ ôh, drơi ƀuh laih. Yuan pia đừng có tin tưởng, đừng có đặt niềm tin. Việt Nam, kơnuk kơna cộng sản ñu pia mất niềm tin, mất tin tưởng laih. Ih lăng cái vụ chuyến bay giải cứu 54 bị cáo, trong đó là Phạm Trung Kiên là cao nhất prăk. Laih cái vụ test Covid, nâng giá test Covid, hlơi pô, Chu Ngọc Anh và Thanh Long, Nguyễn Thanh Long. Laih mrô anai cái vụ ñu pia anŭn cái vụ Trương Mỹ Lan, kơ bruă kơ tơlơi Nguyễn Xuân Phúc liên quan đến Võ Văn Thưởng, laih anŭn Võ Đình Huệ, Chủ tịch Hội đồng ñu pia anŭn Quốc hội. Snăn drơi ƀuh. Mất tin tưởng laih, drơi mơ̆n tơm tui hlue kơnuk kơna cộng sản anai. Hmư̆ wơ̆t asăp Đêga drơi. Snăn ñu čih hlăm Phục Truyền, kơdrêč 5, êlan 7, hlăm klei Yuan anai. Ngoài ta con không được thờ thần nào khác. Ih ngao kơ đeh drơi. Ih đăm kơkuh pơpŭ ôh Yuan. Thần tượng ñu mâo hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất, ih kra ƀăng xi măng, ƀăng keo. Thần tượng mrô tal dua, anak mơnuih, kơ dah yêu mến ñu đei, msĕ si một cầu thủ hay là một vị ñu pia anŭn ca nhạc hay là một chính phủ đứng đầu msĕ si anŭn. Hlăm Yêrêmi ñu čih 32 êlan 34 čih anai. Họ sẽ làm dân ta và ta sẽ làm Đức Chúa Trời của họ. Hlơi pô dân ta, hlơi pô Đức Chúa Trời ta. Yuan gơ̆ khua Yuan gơ̆, Yuan gơ̆ đầu tư cơ sở hạ tầng xây dựng đường, cầu cống, bệnh viện, nhà trường kơ Yuan ñu. Ñu mâo xây dựng mơ̆ Đêga drơi, ƀuh mơ̆, ñu mâo xây dựng Đêga drơi. Bệnh viện, cầu cống, bệnh viện, nhà trường, anŏ ñu pia khu chơi, vui chơi giải trí, mâo mâo mơ̆, mâo mâo. Snăn yơh, drơi ƀuh. Ih đăm tŭ hlue, tui hlue asăp Yuan. Ñu čih hlăm Yêrêmi kơdrêč 32 êlan 39 wơ̆t kơ êlan 40. Ta sẽ lập một giao ước đời đời với họ, ta sẽ chẳng bao giờ lìa bỏ họ và sẽ ban phước lành cho họ, ta sẽ đặt niềm kính sợ ta vào lòng họ để họ không bao giờ lìa bỏ ta nữa. 41. Ta sẽ vui lòng ban phước dội phước. Đó là một lời hứa của Đức Chúa Trời để hứa ban phước cho chúng ta. Snăn Đêga drơi ñu ƀuăn, ñu srăng ƀuăn rơ̆ng brơi kơ Đêga drơi kơ tơlơi êngiê, kơ tơlơi đăp ênang, kơ lŏn čih bruă ngă hma. Pơ Yuan ñu mâo hứa, lời Yuan ñu laĭ, nói một đằng mà làm một nẻo. Đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy xem hoặc là hãy nhìn những gì cộng sản đã làm. Snăn ayŏng adơi amai adơi. Snăn čih čang ayŏng adơi amai adơi drơi anŭn, ih lăng mơ̆, ênuk anai. Drơi ƀuh ênuk anai jing ênuk knal tuč laih. Năm 2025. Drơi sa ai hrăm hơbĭt. Kâo laĭ laih brơi mơ̆ng dih. Hlăm Êphêsô kơdrêč 6, êlan 12. Ñu čih klă laih kơ drơi. Ñu laĭ drơi blah ngă, mơ̆ djơ̆ phung mơyang ôh, drơi blah ngă phung kiă kriê lŏn ala anai, mơtit anai. Snăn, anai hĭn drơi blah ngă hăng kơnuk kơna mơ̆ djơ̆ phao kơtuang ôh, drơi blah ngă ñu hăng tơlơi ñu pia anai. Thứ nhất là đức tin. Duy trì đức tin drơi, tơlơi đaŏ drơi. Duy trì đức tin tơlơi đaŏ drơi. Đăm đaŏ đing ôh Đêga drơi. Đêga drơi, kơkuh pơpŭ kơdrăng Đêga drơi. Tal sa, tal dua. Drơi blah ngă hăng tơlơi đấu tranh về mặt ñu pia tại Việt Nam hiện nay không có tự do tín ngưỡng, không có tự do tôn giáo và không có tự do đi lại về nhân quyền. Tlâo mơta anŭn, drơi duy trì. Drơi ƀuh mơ̆ mâo tơlơi Yuan pia không có tự do tôn giáo, không có tự do nhân quyền, là không có tự do đi lại. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn čih čang ayŏng amai adơi drơi anŭn, drơi sa ai hrăm hơbĭt. Ih đăm ôh. Drơi mă pơdjai dăng drơi đe drơi. Drơi ngă dăng drơi đe drơi. Čih čang bruă anŭn, čih čang Đêga drơi anŭn. Đa dŏ tơ anai, đa dŏ tơ dih. Čih čang drơi sa ai wơ̆t kơ phung Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, wơ̆t kơ phung mơ̆ mâo đaŏ, wơ̆t kơ phung đaŏ tư gia. Drơi sa ai hrăm hơbĭt. Yua dah lŏn dap kơngư Tây Nguyên anŭn 54.000 mét vuông anŭn lŏn Đêga drơi. Drơi sa ai. Đăm hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuan ôh, đăm hmư̆ ôh asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ayŏng amai adơi ah. Snăn yơh, kơ tlam anai, kâo čang brơi ayŏng adơi drơi sa ai hrăm hơbĭt. Đăm yap mơthê mơthê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drơi Yêsu Krist, Khua Yang klei kơang hlăm Yakơ ñu laĭ. Đăm djăp mthê mthê ôh, Đê mthê, Jrai mthê. Ƀiădah jih jang drei ti ala dăp ngui Tây Nguyên anăn dŭm mơ̆ 37 djuê ana ñu. Snăn jih jang drei ƀuh. Ñu čih hlăm klei Yuăn ñu čih anai, vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị, các thế lực, các kẻ nắm quyền, bá chủ thế giới tối tăm anai ñu laĭ. Laĭ bá chủ thế giới. Ví dụ thế giới cả nói chung mà Việt Nam nói riêng. Thế giới Việt Nam, trong đó có tỉnh Tây Nguyên. Ih ƀuh mơ̆? Bao trùm, sự đàn áp bao trùm. Không có tự do nhân quyền, không có tự do tôn giáo, msĕ si Syria. Mâo mâo klei êngiê ôh, ñu pia Tổng thống Bashar Assad bỏ chạy, đuaĭ nao ti čar Nga. Snăn mơ̆ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam chắc chắn một ngày nào đó sa hrơi adih, sa hrơi anăn, sa hrơi adih srăng mâo klei glưh. Čih leh, brei drei sa ai răm bĭt, đăm djăp mthê mthê ôh, jai drei tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei čuă, klei kơkuh kơ. Snăn ayŏng amai adei, kâo mni laĭ jăk lu.